bahlekiswa zizithixo ezizidenge. Bazalwane, makungafani nangokuya wawungumyedeni, wawungenamandla, ungumyedeni. Haleluya. Wawuhamba esithixweni ezingefayo, ezingakwazi uthetha, uqula amangcwaba, uthethe emakhantini. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikhonza zezithixo zinjalo. Kaxesha maningi abayedeni badala abayedeni ey'ntweni zabo, mabangaciwa nangomsindiswa. Uma sowumane uyathi Jesus elunqulweni lwesithixo ufunani? Babona bayazi bathi besinomzalwane pha, besihlale nomfundisi, bakwenza inhlekisa. Ngoba ithi iBhayibhile ukazithatha iibharile zakho uziphoze phambi kwehoko, hleze zizinyathele ziphinde ziqaleke ngazo. Yoba ngumzalwane oyinhlekisa, kumane kuthiwa before kuthi unguyibhekile basicela uthandaze. Mane kuthiwa thandazela ibhekile, thandazela nemicimbi. Wathetha kakuhle nokuzola mndende. Haleluya. Ebuzwa ngutata ufanele ethi ngaba iyahlanganana inkolo yesintu nokukholwa. Wathi mama nokuzola mndende, wathi cha, wathi ikhona la futhi yajesu, wathi nibalumkele apha bangabefundisi baphinde basezinyanyeni. Uthi ngamathoka dangerous lawo. Mangaba nokholwa phuma ubesawuhlala wedwa apha ekholweni. Loo nto yaziwa nangabantu abakwinkolo yakwantu. Yamazwi athethwa yithuba bethopho yenkolo yakwantu kuthiwa nginqevu. Wathi abantu abasindisiweyo banobizo olulodwa babantu, iifemeli zinabo bantu mazingabaphazamisi. Ngabona abantu abanqula uThixo abo. Bona nikabayithi Ngoba ke yiqondeli into yokuba akukho bani ukhokelwa ngumoya kaThixo unokuthi uqalekisiwe uYesu. akho mbona uthetha into enjalo. Futhi ngelitshaba likaYesu elawulwa ngumoya kaThixo, nale nto ngangeneli kwamabandla ephethwe ngumoya kaJezebeli ayisumoya kaThixo. Moya kaThixo, umzalwane nomzalwane bahlangana ngokukholwa. Umoya okubo ungumoya oyingcwele. Ithi kwenye indawo uThixo wabo munye, ubhapathizo lwabo lunye, nomoya wabo munye. Kodwa xa kufika umoya kaJezebeli abanye babamba amagama enkonzo. Akho mntu onolwa nelinye ibandla elawulwa ngongcwele. Futhi kungekho bani unobuvuma ukuba uYesu inkosi engakhokelwa ngumoya oyingcwele. Haleluya. Nabo bavuma inkosi Yesu inkosi. Uyabona yigatheni bazalwane lento yamaqhawa. Aba bantu kuthiwa ngamaqhawa noba ingangumfundisi zintshaba zentsindiso ezo. Mfeke sithi akekho umntu onyathela imbovane athi usindisiwe. Athi shumayela izweni nothi usiqalela ubuno Yesu usindisiwe wena. Haleluya. Uthi umfundisi webali. Laba bantu bangamaqhawa bashumayela banamaqhamango ba-dangerous. Laba bantu abaphethe iBhayibhile baphatha nomkhonto ba-dangerous. Kangangoba akekho umntu owamkela intsimbiso entsimbisweni athi ndizoyiphila intsimbiso ecaweni yam. Soze.
bambetha kakhulu omnye umfundisi. Wafika phayana kumazwi asixele. Waxelela ngoba uyaxelelwa before pha. Wakhumnqamlezo. Wamkela uYesu apha entsizweni. Wathi uyoyiphila ewisi. Wafika phayana xa kushumayela yena. Wayala umntana wathi ngexesha elithile undilethele umnqamlezo. Zawubiza. Washumayela. Eshumayela apho wagxininisa into ethi safela ukuze sixolelwe izono. Akho umuntu okholwayo kufanele axexeze. Akho umuntu okholwayo kufanele asindiswe. Baqala benza amachamba. Bathi ungasidizi ibe ngathi bayadlala. Waqina umfundisi. Kwathi wahlala phansi umfundisi. Waqina umfundisi. Bamnyala ngemisimbiti. Uthwele umnqamlezo uyashumayela. Waqina eshumayela ngesono. Yakhala induku. Waphuma lapho senemivumo. Nkonjwe kakhulu. Umnqamlezo wawa phakathi. Ungadlali ngamaqhawa. Abantu abaphika uYesu bengishumayela. Bethi akho umntana ongako onothi usinsiwe. Engumfundisi nje ubakhulise lapha abantwana. Ungadlali ngamaqhawa. Abantu kufanele beguqukile. Kuyela uba uNkohla wayeyibishop eZiyoni enebandla elinecertificate registered naye registered. Walahla ibandla wema ebandleni ligcwele amadoda amadala. Wathi ndidibene nento eyinyaniso. Lento ndiyayishumayela inyani kuni. Kodwa xa ndigula funeke ngiyogoma nkosikazi. Ndiyabathandazela abantu baphile. Kodwa xa kugula mama wam umntana ndiyakosiyazi. Iyashota lento. Wadibana nomuntu omncinci kuze emsebenzini. Wakho mcacisele ngensindiso. Wamcacisela ibishop yaphakamisa izandla. Kuyela uba uNkohla uhlangothwa athi ndiyaphazamiseka nakumfundisi wasindiswa yemekhola. Ndiyayazi khona indlela engibopha ngayo umuntu. Nengubo zayo. Nanku uba uNkohla. Akakakholwa kakuhle. Uyasebenza phandle. Wasusa polake eZiyoni 7 members. Wakangizuni first uqala kuwe mama. Yahamba balilo tata batala. Wahamba awukwazi uthatha isikhuba ngenxa kaThixo ngakweleti. Baqala unyaka omdala. Wathi tata nomama ndifuna utshata. Yithanini concert awanini. Banyanzela kumama siyeleya. Alandela utata. Walandela unyaka omdala. Walandela unyaka ophambi komnini. Balandela bonke. Thixo akamshiyi umuntu. Thixo akamshiyi umuntu. Uthi babekhala eZiyoni. Bathi niyayibona lento enkokhela hambe zihamba yonke indawo. Sisiphathela izinto sizithanda. Abanye nabangasabamlandela ngoba ayithanda ufuna ulandelwa umuntu. Baphuma abanye bangena kwezinye ivangeli. Yahamba nomuntu uYesu. Funa isibindi sikaMondwele. Ayibekhona le dimono yoyiqhekeza namhlanje. Ayibekhona le dimono yoyiqhekeza namhlanje. Kuyela impelembushe. Wakholwa inkwenkwe lomzalwane. Bamnikeza uYesu. Inkwenkwe enqonywayo ibeyimva kwamanye amakhwenkwe. Utatakhe wambiza. Wathi mfuna ubona lo mfundisi oguqula abantwana. Hallelujah. Ngexesha zokwaluka wathi tata. Utatakhe kanqandwa xa sele bethu. Tatakhe akachukunyiswa.
indoda engeke njengaye inkulu noba nkulu incwele iyabetha. Safika ethatha isikhwaluka ngebhokwe lotywala wakathi uyefa wathi mntana ngicela ususe ibhokwe ayisubakho kodwa ngicela utywala. Wathi thatha ungayenzi loo nto. Sathi xa siye ezokoluka ngengomso kusuka kutsala into zebhuma yakhe uthathakhe wakhola imali ephangela mgodini. Wathi iza namakhesi amathathu neplanti entathu. Wathi leni yentombi le iya kumama le yemadodeni. Wathi lo mzalwane ndikhona ndihleli naye ndethuka xa kudlula iblanti amakhesi amathathu athole intombi. Ndathi ngicela nibize la tata ukhona ngimqondanga ukuthi seninakele kakhulu. Ndathi tata ngicela uhamba mina bengithe kuba izoba nezinye izinto andikho mina. Wathi ungekaphenduli umfundisi. Tata yini ngakwenza yona emhlabeni? Takwenzani? Waqonda itobuza ngophula inhliziyo bengangumwana wami. Bekuthanda ungandiyeki ngibe yinkwenkwe ndisoyisa. Wathi tata kwandiyazi le nto yakho yaba kuzabantu ekhaya bangasini zakubetha futhi. Wathi ehleli inyala lwenhliziyo wathi kunoba undibethe tata cela undibulale sendifile. Hlukanisa noYesu. Wabe hola intonga phakathi kwebhedi wamnika. Wayibamba la tata intonga washaya ekhanda yaphuka phakathi. Wabaleka lo mzalwane wayotsala yesibini wamjulela wabe ithobe enhloko yaphuka phakathi. Wakhipha umkhonto wabe baleka yawephula kamtsala ngambuyisela phansi. Wabamba la tata uzambulala lo mntwana ubehlukanisa nento ekuhluka kuyo la. Waguquka wajonga kuba kunento ethi mandikuqheleza kwawena nguyani uzisele nto. Ndambamba isandla ndathi unyanisile tata shumayela uYesu umuntu ndathi makabe nebhayibhile yakhe ndimlo. Waguquka walila tata sele ngelo xesha edumbile ebethile waphuma ngegate. Wathi tata kungcono ndife shiya umzonke naThixo yinde nikhanga. Wahamba lezi zinto enizoyikayo qondana nayo ethwa bakufuna kubethile. Yamelwa ivangeli, yamelwa le nto kaYesu Jesus. Abantu abekho kufutshane udadewabo wakatata umama uLoleka wabethwa ngensimbi liqhiya. Kanti uThixo ulake lona nalo mama loguqula abantwana bethu mbetha ngensimbi wanemogomele ngalo mbetha wamuphula nengalo. Hallelujah. Yes. Ebuya esibhedlele ibhandeshi igcwele inhloko ngalo yophukile. Sithanda sena bazalwane yaqhubeka inkonzo yaqhubeka inkonzo. Labuya igqirha lathi ngizokwamukela uYesu. Lamukela uYesu. Yamelwa ivangeli, yamelwa. Thixo sinaye mkhulu nangaphezu komtshato. Sisombakazi akekho nje usisombakazi. Haleluya. Sisombakazi indoda yakhe yathi khetha phakathi kwami noYesu. Wathi tata ndiyakhetha kodwa uYesu andihlukana naye. So mayibe nguwokhethayo between mina noYesu. Ifevo mfuna uYesu vele ungixothe naye. Yathi indoda goduka. Wathi kulungile wabutha zonke into zakhe wagoduka. Wayohlala kwabo ngenxa kaYesu. Indoda yakhe ibhubhe isamcenga isithi ngicela ubuye mama ngiyakubona ungabikho kwakho. Wabethi ngisathandaza ke manje. Yaphupha indoda yemke emhlabeni. Uyamelwa uYesu. Ungathengisi ngoYesu ngenxa yendoda. Uthanda indoda ukodlula uYesu. Awuyina kwelo suku. Ya madoda nani nabafazi madoda. Labafazi asingabateketisa abasibenzi ngabalizulu. Abanazulu abafazi.
sanyathela umqondo kakubi ethetha ngoYesu umve ngoku unyathela kumhlaba ongcwele ngokungakhathali ngobufazi bakhe xelele mapho mfazi ngadlali ke ngoku Jesus qalasela kakuhle iBhayibhile ongakholwa kungcono ohluke amen ayizoyithetha ngemini ayi10 vele haleluya haleluya abanye befundise bebanjwe umoya kaJezebel kungoba umfazi uhambe wafumana ikona kule ndoda njengoba xa nimthembisa ngogoduka iyayeka xelele goduka andinani bafazi yakanye nto soloko nithembisa amadoda ngogoduka izothi indoda ndifuna ukuthandaza goduka yandiphazamisa uyathethisa iBhayibhile uhlala nomfazi othetha ngayeki kungcono ukhwele phezu kwendlu ngoba uyithi uhlalisa kakubi njengeqabaza endlini noba ufuna ukuthula iqabaza loko lithe cho umfazi othetha ngaphezi ongayazi indawo yakhe uyithethisa indoda imini nobusuku Sambeni sokwenza insindiso. Haleluya. Sambeni sokwenza insindiso. Angithethi ke ngabo abajolayo nalabo abantu banamakreke. Ngithethi ke ngabo le into yena iseyimbi kakhulu. Umama othandaza unekreke. Sisothandazayo uyajola. Seyimbi kakhulu ke yakho into. Phuma kuloko. Uzawuhlazeka. Nayo lamli into komnye umzi xa ndizobethwa likreke ndiyeva qho xa ndigqitha kulo bhuti nento endixelelayo into ukuthi uyandirhalela umfe mqala ngongcwele umongcwele ukurhalela lo mntu nkosi akho andingarhalelwa leno lena ndaqonza iqonda ayifumana kuba icimbi bafana ba njengoba eliwa likrelele liqeqe lakhe qha nalo limane limala namhlanje ngomsomnye liphindele lingabizwanga eliqeqe limane licimba into yokuba ngabantu ba ujola nami ndingumfundisi njengoba emane senza leyo kanti uyaya ndiyocacisa ndivile wena unento okwenza nobani futhi ndixelelwe nguThixo uba uyandirhalela wena qha naqonza sose ndimothuza noba unganditraya awunondikhona ungcono sithethe ngcono sithethe efondini mna ndisindiswe andithi xa ndibona abantu ndibona amankazana nantontoni haleluya ndithi imbala nomkamu ndamthola ndingakhange ndimnwase ndingakhange ndimrhalele andize ndingumfundisi wamanyani laa mntu usindisiwe kuthiwa umane kwala uthi ndimane ndicimba into obujola nayo yandijoli umntu osindisweyo akathandani mthatha abe ngumkakho umthatha nini wena hayi ndisabethwa simeko wena mfundisi ndandithatha laa mntu okanye umyeka umkhonzisa kabuhlungu laa mntu mhlazana wafa engaguqukanga uyolithwala ityala lakhe mfundela lakhe la verse ethi igazi loba phezu kwenhloko yakho wathi hayi ndimyekile andimyekile nonomzamo wayala indoda yakhe yanunka hamba endleleni nje inuka ukwaliwa ehamba iqhubeka laa ntwana igqoloda yaliwa wayifonela ngokwakhe wayibiza wathi sifuna sidibane waqala ngokhipha amacici wawazisa wathi before lihlukane nawo ngicela qalekiswe nomsa kanti unonyaka qha emhlabeni wamkela uYesu ngoSeptember olandela wahamba wangicela qalekiswe wathi kenye into yesibini endihluphayo ngutata kaSosolo zawudila naye
Paul wayibiza indoda, yazi indoda ithi ngibizwa ngoHana, kanti sayibizwa ngumlilo namhlanje. Jesus. Nomzamo wafika wambamba ngesandla, wamhaka, wathi ingathi ungayithokozela futhi uyithola kokugqibela. Wathi into endibizele yona namhlanje, into emayisidibanise ngumntana wethu ngoku. Yondla umntana, imali uzoyithumela kumama nothi kum. Ndidibene noYesu nsinsiwe ondinikeza uthando. Wena umane uningomba wena, uthi uyangithanda. Dibene noYesu izono zamxolela, andifuni uphinda uningcolisa. Yathi thala we ithini le we, wathi ngisinsiwe xolelwa izolo andisajoli ngoku, so focus uYesu nefuture yami. Wathi Nkosi, uma ufuna iaccount ngizawunika ekamama, ngoba abanye amantombazana asinsiweyo xa emadodeni wawo athasa umntana kanti uyojola. Ke saxokiswa ngomnye apha, umke sithi usumntana wafika phayana, wangena endlini enkulu, bamjonga abantu abadala bamjonga. Kwaphuma utamkhulu wathi yolala, walandela umakhulu. Kwaphuma udadobawo wayolala, kwaphuma ubhuti, kwaphuma usisi, washiyeka ehlele esitulweni nale ntwana engaxelelwanga ingubo. Wathi kungcono siyolala ngapha. Yammithisa la ntwana wangabelieve. One night thatha usumntana wabuya nesisu sesibili. Abadala bayede ithi iBhayibhile basinxuba buqhopho zobuqhopholo. Sathane uyalilola ilwimi labantu abangakholwa ukuphumelelisa amayele kenqaba. Le mali yakhe wathi bese umntana waqakuba ngoku khulisiso ngasazi uzothi andithandi ukuba ningazi. Kala xesha naningabayedeni mayiphelela apha impilo yenu, nizizidalwa ezitsha ngoku. Yebo. Verse number 4. Kukho iintlobo ngeentlobo zeziphiwo. Iintlobo zeziphiwo zikamoya, kodwa zivela kumoya omnye. kodwa zonke zizipho zivela kumoya oyingcwele. Andikwazi ukuthi kanti isiphiwo soprophet ndibe nophiwe isiphiwo sokolusa. Haleluya. Nophiwe isiphiwo sokuba ngabana aphilise uyalwa nathi. Haleluya. Abasetyenziswa kumoya wodwa, kodwa lo moya uyazikhanka ungene kulowo nalowo ngendlela athanda ngawo. Enikeza umntu le nto ngesipho. Haleluya. Izipho zomoya andithandi uba ningazi ngazo. Kukho iintlobo ngeentlobo zemisebenzi. Ezi zipho zikulithishela emsebenzini, nothi uba ngumgcini wesitulo, nothi uba ngumhambi wecawa. Haleluya. Lezi zipho zezosebenza, kodwa kusetyenzelwa inkosi enye. inye le nkosi isetyenzelwayo. Haleluya. Singalwa kanjani sisebenzela inkosi enye, sifuna uyezulwini elinye. Uma siphulelana kulo mhlaba, lalipha izulu siya kulo. Kuliwa ngamarhamente ngenxa yomoya wonyoluka. iBhayibhile nabantu abafakwe ekushumayeleni bayibe ngabantu abanesimilo esingathandi imali, abangazuthi xa bejonga amarhamente babani imali kuze bazosebe babulala ivesi ezipowerful ezinje. Kusetyenzelwa inkosi enye. Ababantu aba ungayi kulaa nkonzo ngoba ngabamba. Haleluya. Kwakwenzeka okuthile nokuthile, nalibonga
iziphiwo zamandla okusebenza, kodwa xa zizonke zivela kuThixo, sivela kuThixo. ikwanguye nozabela ulowo nalowo. Ikwanguye. Jonga njengangoku umntu kaThixo njengoba silapha kuzonikwa lowo nalowo. Yithi namhlanje uphuma kweso situlo uzomapha ndizothatha isiphiwo sosebenzela uThixo. Yes. Thixo ndinike. Haleluya. Ngenye imini kwakufastiwe enkonzweni lapho nikhonza khona. Haleluya. Kwakuyi-cross night, kufastiwe, kuthethwa ngayo uMongcwele. Kuthiwa uMongcwele ngicela kubani, ngicela kubani. Ndatsho nandithixo ndibona abantu bamane bekhala apha. Oko ndifikile kule nkonzo, cela nami undivise le nto. Nditsho ndifastile, nayijonga Jehova ndivise le nto. Kwathi xa kuzothandazwa kwenziwe ichain, thethwa ngobunye bomthandazo, oneness in prayer. Kwathiwa phakamisa izandla zakho kuqala, kwathiwa ivuma uMongcwele kubamba. Ndathi uMongcwele ndibambe, ubukhona apha, cela undibambe, cela uvise izandla zakho. Ndithethe bangaphakathi, uThixo ugcwele kanje endlini. Ndathi ndibambe, ndathi ndiphakamise kanje, ndeva isandla. Sandithi wakumisa kanje isandla, sindithe isandla, ogqibisa kwesesibini. Kanti mandigqiba ufa kwesesibini isandla, ndafika ndibambayo. Ukuthandaza kwam kade ndihleba kuba kusathethwa. Iinyembezi ezingabambekiyo ziyaphuma, ndiyazivala, ziyaphuma, ndiyazibamba. Kwakubambeki ayaphuphuma amazwi, ingathi ngema ngenyawo, mase ndiqalile ukuphuma, ingathi ndingaphuma mo. Ithi le nto ayikho le nto yenzayo yokuphuma, kungcono ulale, mandilala phantsi. Ithi ayikho le nto yenzayo, rola. Ngelo xesha iinyembezi ziyehla, manje isandla. Chapter 2 izenzo. Ukufika kukamoya oyingcwele asinangenyawa. Sibambe. Ndifuna ukufa, andifuna ukufa ngembali, ndifuna ukufa kum ngendlela onongibamba ngayo. Ndibambe. Haleluya. Haleluya. Ekufikeni komhla wePentekosti babehlangene ndawonye bonke. Yiyo namhlanje sihlangene apha komhla wePentekosti, nabo babehlangene bonke endlini kaThixo bezolinda umhla wePentekosti ndawonye. Yasaqupha befo isanti yasingathi ukuza komoya omkhulu. Yes, umoya oyingcwele. Yes, wafaka amandla wethu zanakusiyaria